Lagunya enak dari Betawi. Aduh. Bang Tawa lagi dewekan bae, dewekan bae. Lah, bini kita si Tiwi lagi keluar kota. Reunian rame-rame jalan-jalan sama temen-temennya. Dah. Apa? Aneh mampir aja ke rumah Nora. Ya. Ya soalnya pan kemarin rame. Kita silaturahmi balesan. Weh, Tiwi datang menamprok aja. Wala wala wala. Aneh mau jelasin supaya Nora juga paham, kan dia tetangga baru. Takutnya dia kagak enak. Ini kan hanya salah paham aja. Biasa. Ah, Bang Tawa udah jelasin ke Tiwi itu semua salah paham. Aneh cuma silaturahmi balesan. Alhamdulillah dia ngerti. Tapi aneh rada deg-degan juga sih. Soalnya ntar kalau aneh mampir lagi ke Nora nih, ada yang lihat, ngadu dah, rame. Ya maklum lah, namanya juga di kampung. Tapi kayaknya sih sepi nih. Lah, rumah Nora di situ deket. Mampir aja ya, mumpung kagak ada orang. Romanya ente lagi ngintip ya? Iya. Ngintipin siapa? Si Bang Tawa. Bisa bener dia ya? Iya. Bisa bener dia. Ada perempuan kelihatannya sih. Orang baru. Iya. Orang baru itu? Iya. Dia bisa bener dia. Iya. Dia bisa bener dia. Iya. Kita kaduin aja iya, ya. Sama bininya. Iya, Iya, ayo, iya, yuk, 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 yuk. Jali, jali, jali cikini. Aduh, rumah Nora. Ah. Ada orang nggak ya? Bang Tawa suka takut gara-gara kemarin mampir Potiwi lewat rame. Ya, mudah-mudahan kagak ada yang lihat dah. Assalamualaikum. Bang Tawa, Nora. Aduh, Nora. Ini seger banget. Sama siapa, Bang? Sendiri. Oh, rame-rame mau kelihatan. Potiwi kemana, Bang? Potiwi lagi keluar kota. Oh, Pak. Acara reunian sama temen-temennya. Makanya abang mampir kemari. Bang, ya udah. Hah? Masuk deh, Bang. Hah? Masuk nih? Iya, Bang. Iya, Bang, makasih banyak dah. nyamuk. Ah, iya. Ya, betul. Abang Tawa lagi sama jande. Bisa bener dia. Iya dia. Tapi ada modal kita. Iya, Ya, ada modal. Iya, jandanya dia belum sekali. Ah, kita Iya. Makasih nih Nora, aduh Bang Tawa disuruh masuk ke rumahnya. Ingat yang kemarin Bang Tawa nggak enak tidur mikirin, aduh Nora kesinggung nggak ya? Mohon maaf ya, Iya, fotonya Bang. kemarin emosian. Iya. Disangka aneh ada apa-apa, padahal kan aneh silaturahmi balesan. Iya. Tapi bagaimana pompa udah beres? Alhamdulillah, Bang, beres. Siapa yang betulin jadinya? Ada tetangga juga. Oh iya, alhamdulillah Maaf ya, deh. Bang, jadi nggak enak. Apa-apa aneh minta maaf Iya. gitu. Karena buru-buru. Bang, mau minum apa? Pas bener, aus bener ini. Apa aja dah. Iya. Bang Tawa pokoknya yang Nora sediain, Bang Tawa minum. Oke, aduh, Bang. resep dah pokoknya. Alah, Allah. Iya, Bang, cuma ada ini doang, Bang. Ya nggak apa-apa. Diminum ya, Abang Bang. terima ya. Iya. Minum dulu. Aduh, baru jalan jauh, mana panas lagi. Pasti aus ya, Bang. Apalagi kalau lagi di sini ya, Bang. Aduh. Terus gimana ya betah Nora? Alhamdulillah. Ya kan udah Bang. sebulan di mari ya. Iya. Tinggal. Cuman ya gitu, Bang. Kenapa? Tetangga. Tetangga Ya, siapa? suka kadang ya istri-istrinya pada ngeliatin gitu kalau di sini. Deh, tetangga mah biasa begitu. Iya, Bang, kali. Karena belum kenal aja, kalau kenal sama Nora sih pasti terbaik. Iya. Gini Nor, abang kan kalau mau mampir ke sini, Nora, abang tahu bisa minta nomor teleponnya? Boleh, Bang. Maklum, kalau abang pengen telepon atau Nora ada Iya. perlu kan tinggal telepon abang. Berapa nomornya? 0822 0822 77 77 88 888 999. 99. Banyak amat nomornya. Nomor spesial apa gimana? Iya bang, cantik kan Nomor nomornya? khusus? Iya bang. Cantik banget kayak Nora. Tapi Iya. biasanya sih nomor cuma ada 8. Lah ini 10. Oke. Nora, Bang Tawa boleh ya? Taruh di memorinya bukan nama Nora boleh? Oh boleh bang, nama siapa aja bang? Abang kasih siapa ya? Luna Maya boleh? Oh boleh. Luna Maya. Ada yang blond cakepnya sama. Gitu. Ya begini deh. Mumpung Tiwi nggak ada, abang mampir kemari. Makasih ya bang, udah mampir. Iya. Jadi nggak enak, diambilin terus. Abang mau balik dulu ya? Jadi bang, Ya balik. Ya abang kan maklum lah namanya di kampung. Ntar ada yang lihat abang mampir kemari, ngadu sama Tiwi repot lagi. Ya Emang udah. mau ngajak pergi? Terserah sih bang. Mana? Nonton kali ya bang? Lain kali deh. Ya udahlah. Sekarang abang pulang dulu. Ah, ya. udah. Kan kita udah punya nomor telepon nih, bisa WhatsAppan Iya deh, lah. Bang. Ya, oke, makasih ya. Minumnya abang bawa ya. Oke. Hati-hati ya bang. Ya, makasih. Iya. Abang pamit ya. Iya. Iya. Bang Tawa pamit. Iya. Aduh. Ya, ntar kita telepon-teleponan ya. Bang Tawa pamit ya. Iya. Pamit ya. Iya bang. Ntar abang telepon nggak ada apa-apa. Jangan Kan- lupa angkat telepon saya bang. Pasti abang telepon, ya. Pamit ya. Iya. Hati-hati bang. Abang Tawa udah pamit. Ah, kita tunggu sini. Iya, tunggu aja kita lihat aja. Iya, jam, jam. Iya. Kita tunggu udah. Iya. Tadi tunggu. Tunggu aja sini. Jam, jam. Jali-jali dari Cikin ya, nomor Nora kita dia punya. dah. Nah, saya bilang. Buset dah. Dari mana nih? Dari sono gua. Ah, Bisa gua bilangin Ah, Kotiwi lu. Iya. Hah? Gua bilangin. Lah gua dari Kotiwi. sono. Dari Kenapa? Dari Bonore Jande. Nah, Iya. kita bilangin Kotiwi ya. Iya, iya. Ya. Kita ada modal, Pak. Kecuali ada obatnya. Iya. Obat mate. Iya. Gini deh, Bang. Iya. Aneh mampir bukan sembarang mampir. Kagak bisa. Iya. Orang kata deket-deket Iya, cium deket, itu jadi iya, pegang. cipika-cipiki deh ya. Iya. Kagak bisa. Pegang-pegangan. Iya, Aneh tadi mampir karena kemarin ada salah paham. Aneh mau jelasin sama Oh, nggak Tiwi. bisa. Nggak bisa. Kalau itu kan Nggak bisa. udah apa udah barat apa mah ketangkep basah. Nah, iya. Udah ketangkep basah, Iya. Bang. Iya. Jadi ya udah ada obatnya. Iya, iya, Mana obat kalau- mate. Obat mate kan ya? Iya, iya. Aneh Mate kagak bawa pecah. dompet lagi. Obat mate pen. Iya. Ah, dasar aja. Ayo. Ayo. Pilih dua atau pilih duit. Iya. Wah, Cang, aneh kagak bawa dompet, Cang. Dompet. Ntar dah aneh pulang dulu ya. Handphone Nggak jaminan. bisa. Hah? Handphone jaminan. Iya. Handphone jaminan. Lah kalau kagak kita Yuk tinggal, oi, angkat Nah, tangan. gitu deh. Iya. Hati-hati tahu. Aneh Iya. tadi mampir sengaja emang pengen ngejelasin. Waktu Apa yang dulu aneh mampir. Bisa bener Iya. Ini dia. ngamuk marah. Aduh. Aneh jelasin ke Ponora nih. Salah paham kemarin. Kalau orang makan mindo boleh. Lah mampir kalau- rumah perempuan Lah kalau dua kali nggak boleh. Ya, Iya. ada maksud. Iya. Dah, Ada ya, maksud. paparazzi berdua nih. Ada maksudnya udah gini aja gitu ya. Iya. Ya, Lah, aneh pulang dulu ngambil dompet ya. kagak Iya. bisa. Apaan? Handphone Iya. jaminan. Buset. Nah, kalau kagak kita Iya udah ntar mah eh. nah lo udah tahu. Iya. Eh, Iya. Hati-hati paparazzi. Ya. Ini nih. Mana sih handphone gua? Ah, coba lihat mana. Ah, gua kata. Ah, iya, iya kalau ada duitnya sih oke, Bang. Bang, Cang begini Cang. Iya, Kalau iya. ada apa-apa, baiknya jangan suka pengaduan sama orang. Kok nggak bisa? Itu kan wah, sia. Ah, Kagak bisa. Iya. Kagak bisa. Udah nih handphone sini dah, berdua nih. Berdua nih, Eh, berdua. ini berdua mau raci. Mau raci ini. Mau raci. Apaan orang aci? Iya. Minuman duit motong dua. Ya, nggak bisa ini. Iya. Potong Lah atas selembar lagi. Iya. Lah itu kan bocah Ya, berdua. kurang. Kan bagaimana duitnya? Bagaimana begini? Iya, satu dua ya. Iya, kita Ya, berdua. set dah. Kagak bisa. Iya. Tambah lagi dah. Iya. Gocap-gocap udah. Nggak bisa. Iya. Dapat apaan? Buset dah, Wah, ini aki rokok orang bener-bener. gede ya. Iya, Rokok gede. Pengkorodan. Hah? Ya? Kagak bisa. Eh. Asik. Nah, itu asik kita. Nah, sama-sama. Baru dah, salam dah. Ya. Eh, jadi. Ayo. Kaget ya. Iya, kaget kita. Lumayan ya. Nah, udah. Duit intip namanya. Iya, duit intip. Ya, duit apa? Mau makan apa enaknya? Oh, enak aja apa aja yang enak Mau kita. makan apa kita? Iya. Ya. Iya, ayo. Makan sate kali ya. Yuk. Iya. Wah, sate udah kagak kuat. Wah, gitu ya? Iya, kayak gitu pun. Punya tetangga dua aki-aki, kelakuannya kayak paparazi. Yah, dapat duit modal ngintip. Dah, ngeles bisa lo. Hah, rontok tuh gigi makan sate. Huh.